Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ. Шкул пӗтерекенсемшӗн вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать ҫеҫ-ха. Умра патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ. Тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал экзамен тытмалли йӗркене те улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫакна май ачасене, ашшӗ-амӑшне тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Вӗсене онлайн мелпе уҫӑмлатма тивет. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантаракан ыйтусене тишкерчӗ. Кӑҫал шкулта вӗренсе тухакансен экзаменсене кӑткӑс лару-тӑрура тытмалла пулать. Коронавирус чирне сарӑлма чарас тӗллевпе экзамен паракансен шутне чакарнӑ. Енчен те ҫамрӑксем аслӑ пӗлӳ паракан шкула вӗренме кӗрес тӗллевлӗ пулсан экзамен тытмаллах. Чӑваш Енре 5000 ҫурӑ ача ҫакӑн пек шухӑшлӑ. Республикӑра экзамен памалли 37 пункт ӗҫлӗ, палӑртрӗ пухура Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев. Экзамен тытма 532 аудитори хатӗрлӗҫ. Кашни пӳлӗме тӑхӑршар ача кӗртӗҫ. Ашшӗ-амӑшне те, ачасене те ман ытларах ҫак экзаменсене хатӗрленес умӗн лайӑхрах хатӗрленсе тата хӑйсен шухӑшӗсене экзаменте лайӑх кӑтартса пама сӗнес килет. Пӑшӑрханмалла мар. Ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ачисем мӗнле вӗреннине пӗлеҫҫӗ. Шкулсенче экзамен панӑ вӑхӑтра вӗсене пӗтӗм услови туса параҫҫӗ. Чӑнах та паянхи кун эпир пандеми пирки ӗнтӗ ытларах лайӑхрах условисем туса пама тӑрӑшатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ алӑсене сӑтӑрмалли маскӑсем, перчаткӑсем илсе хатӗрленетпӗр. Экзаменра йӑлана кӗнӗ йӗркесене те пӑхӑнӗҫ. Онлайн-сӑнавсем ӗҫлӗҫ, ачасем металл шыракан хатӗр урлӑ тӗрӗслев иртӗҫ. Хатӗр ӗҫсене вара штабсенче сканер урлӑ кӑларӗҫ. Чир-чӗр ересрен сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнма тивӗ. Экзамен пуҫланиччен пӳлӗмсене дезинфекци тӑвӗҫ, пӳлӗмсенче те алсене сирпӗтсе тасатмалли шӗвексем, сывлӑша уҫӑлтаракан хатӗрсем пулӗҫ. Кашни ачан температурине виҫӗҫ, пӗлтерчӗ министр. Экзамен ӗҫне хакланипе килӗшмесен апелляцие те онлайн мелӗпе памалла.